Second Thessalonica bung 2, chang 13 a pat 17. Amavang Pakai ngailut sopite ho, nangho chungchanga imatih chana Pathen thangvah hi kakinu kabol dingdol u ahi. Ajeh chu lhagao a kona thenna chule thutah chu tahsan vanga atil abula pat Pathen in huhhinga um dinga nangho nalhen u ahi. Chule chuche lungngaito a chu i Pakai Jesu Christa loupina chu chang thei dinga kathuhil u kipana thupha a nakou u ahi. Hijeh chun sopite ho, pangdet jing un, kathusei u hijongle, lekhathot hijongle, kahilna chengseu hi abonchan tuhdet jing un. Tun i Pakai u Jesu Christa amatah in chule eingailu a tonsot lungmonna le kinepna phatah, lungset tah a eipeh a Pa Pathen chun nalung u monsih hen. Chule thilpha bolna lam jouse a le thupha seiya phutdet jing un. Pathen in athu ibonchauvin phatthei boh peh tauhen.